Hallelujah. Kalanganan kauno chaivel ban bleu eu kapana sapol mamasan ban kapakapcha o awyo to isme ban yang ya kalanganan kom is yo got kaun lapalap. Kalangan kiyang kom ya so ma kom katan moita sangka ke upana ban ko promin kalakwat kom katan ko pro kapeta mor koros me ban e wong sapol mamasan. Masan tong kit, huyay kit, kapong kit, pataki kit, wogit kitala, ong ni sa wewe, ong ni marain. O kupurangot ang kakpoita na nat memor, nantiwot makamgatin moitang sen memor. Kapagap kiat panene, kapagap kiat atungal serikan at potakan, tonat win pompe, wasak koras me win pompe mimisilia. Nansampa, yay kapagap o Lord God, kalanganan kot, beboleng kauno, Pangkatan paki yo kasan salong koros tuan ku promo yo Lord. Ye you ku promo senan ke maor. Kom sota pola po sen mela ap senan ke maor. Maoro mimeren Jesus. So ikalangan ki yang kom sapol mamamasan. Kengkatan kamakalekit. Kengkatan witen kit. Kengkatan kasaleyang kit ku promo. Kom katan kaun kitata. Kaun ta at mea koros. Ku prekit sen kak pakong komi at maoren at tugetuk. Pungki song koros makam katan masani, wok sang tip, wok yang kalanganan kot. Sekopro yang komi at kapeng, at kasabat kalanganan komi kaun Jesus, mawi at kaun at song komor. Amen. Amen, amen, amen. So, iban bil taulatra, wado kay iran book, mepil ko sa iya, sabol matay title, may Soukohp Likamw. Okay? Ezekiel isak silu weno wat tamasani arko dialakan sudra melel o arko kopakan melikam regeninda meregen kopata ay masan ap kaidek ngoy makatar railway reap kung kose me arlokayakan pan poita ngay kamelele me yew kiyang ketailer mawa makukop makosan renkauno kan poita totona pan pil pant aba pan poita imechay ban osaki makauno me masan meko tiyo makauno kai buidre trail utana pan poita nge soja kela panarmas en kawudi tama kosan renkauno pakauno manaman kauno kak wokitala nongyong nge kauno kak wiyata al kauno kak ritungata wasakan merituti kareta kokopyo Mekin kapulipul nan tawasa nan nawan sapul mangkot aramas mekosan renkot akin kai puyeti kuprangkot. Okay, so telipilipil yawan omuyo ngoya ban uwang kadiki Soukohp Likamw ta atay lokaya sa chuya tamekot. And so me koto when it's come to kauno me mamasan. Okay, dan tame masani, tame kupurki, udan bang kampai, abang poita. Okay, so karyaon wasan watawat ye colon katap kan. Okay, yang wayo ko saya lamentation, masan sapul macay buksaraw colon katap kan riyaw isak payo. Solarom Soukohp Solar me Soukohp kan pan kopata. Soukohp Likamw aral patak pichiyuk niya sotra kasaleyang uktipam kan. Soman kasaleyang uktipam kan poken kolula o wilya kapala. Kamgatang kupura kasampalen masa ng kauno. Guys, ime ongya wow, what ki Soukohp Likamw orala chadani orala bikiyap nan kadede maring lel kadede kap turin scripture turin wasan watawat me warni gitel me ka skuli yang gitel ta bana saki sapul mangkot Soukohp o me Likamw pepe yan so cheka udial me sangacha mas ko to me Likamw kay te katronan moyet sangat mas ko to pil koko patakan okay sapol ma Soukohp kan pil koko patar warning trail ta chepan kasawi ki Soukohp Likamw te patak Likamw okay chepan susong sang ni tama kauno masani arwasa inenen ko sampal ni ay wat mensangoy ichaman kita
Mia momot soyo na Amerika. Ko saya Christ me koros Christ puk sarawi. Awalel wasame okay saulang me ipsapal uang sompatara. So wamparon mana la palanim saraw yang tete la palanim saraw na Amerika 600,000 trowe. Okay? Apatangka eso chobenintang aramas meretipan. Puede kansens with Israel. Okay, ay wasama puksaraw masani sa song sangya. Okay, pang purong watakatawoy na nakasampal. Magchaypan patapataking kansa na mawi aramas. Akchaylat klar sa Soukohp Likamw. Okay? Kolen katapotap kan riyaw isak payo. Solar me Soukohp kan pan kopata. Soukohp Likamw atra. Aral patak pichiyuk niya sotra kasaleyang uk tipam kan. Resotra man kasaleyang uk tipam kan poken kolula uwili kapala. Okay? Ikut nusin puk saraw mo. Kamuyong ay tipan. Chaban mela saudro. Pokita kaskul me ipiduyan elo kayang way mo na ipatroto wasa. Ako sa yayang katay kapagapaging kot. O sapay kinaramas. Aramas lusang kapagapagtaw. The karapa na chay kapagapagtaw. Count Jesus prodo ko prayang katay. Kareta asa chama kauno katto pola strichar. Strichar. Popusun chikan repila sa memia Jesus sa katto pola. Orcheban tuwe Israel chamak chay suto ko lula ulia kapala. Okay, cheban tuwe chay Israel posun chikan. Raka mele Jesus por watak history. Kamu yung ay chabangkak sipala. Chabangkak sipala asa chamak Christ katto pola. Kachabang ko lula ulia kapala. Ak chabangkak yan susukuin court. Okay? Israel kan maging patapatang kirongomawang Christ ap suto unsak. At kiyar sa Soukohp Likamw, cheban patapatangki, tama Christ we are mas rongonak, so what? Okay, rongama, so what? What's next? So, chay suchoki yang aramas rongkolula, renbulia kapor chelat klar sa Soukohp Likamw. Okay, kaya masan met, emenampuk sarawi. Kalesia, kasalun scripture ang Kalesia eo. Wenolel, isakan, Kachin masani rongamaw troyo. Okay, bang wadak. Inanen puriyamoy kung kumaila. Puwag yamail matangan kesela makachin malipay kumail do. Malipay kumail do kalangan in Christ. O yang alar rongamaw toror. Okay, kalangan in Christ mayroong kilapay ni. Pagkamuyong ngayon maur. Ari nimelel soja pilew rongamaw toror mia. Apo ko saya met pueke mia kayaramas. Mekapeng kumail dar. O kin songan kawakala rongamawan Christ. Armenta mapilkit deton lang mansang nan lang. Mepan pataki yang kumail rongamaw. Mepan choror sang rongamawo, mesepataki yang kumailer, ay konongan riyala o laktaklanan hel. Sekosayayar mas, o metipilpan purong kosaya. Meman mepan pataki yang kumail, rongamaw choror sang, mekumaila layer, ay enpil riyala o laktaklanan hel. Irajigajigay isak. Ariyatuwe. Metwewe keme imen rapan kan aramasakan. Soko wala. Pokot me imen rapan kan re. Yatuwe met. Pan wewe keme imen ntantlaren aramasakan. Mayay met. Me ikin inangyang arkaitek ngoy latuan Christ. Okay? Kaitek ngoy latuan Christ. Ime ko saya okay kitrail sompatak cekang entang aramas meritipan. Wasa ko saya may pan menaramasan pungkiniya arestualeti me melelo me pit Christ. Aria is chuwarong ya latuan Christ ngoy man Soukohp Likamw.
kamam kila rongamawan Christ. Imikos ko sa ya rongamawan Christ, esotra minipatapat. Esotra pilmimini information to wata ute data maliel. Emini transformation to wata wukila. Como yung ay tiban, maurin kitian wal, maurin aramas rotorot, maurin seri imun nain chepel, imun chichin court. Okay? Apueki a child, kolula, Likamw, ipsapal, nganin ko to putre child. Okay, chon tatakan momotson ponpe, pilkin akamay gidongya, suka kwatakata ng puksaraw aleta Christ. Aleta Christ alakit mo ko saya aleta Christ. Receive and believe. Kasamoy na naman maur. Nang so newi sa kriyaw. Okay? Arisoy relakan me kasamo o poson. Yang rail pungo man. En wiyala sapol mangkot seri. Arini kamyo nga yabang wiya kaakwo. Mialipo sa mimichanan maliel. Mialipo power and court. Manamanen ngayon sarawi. Panchiyata po child wugit ke child la. Aramas chaptar kailong kung ke child. Aramas koras me so chip sapal. Chon to token momot so de chon sarawi. Te pil na chay paninay. Puki ray so chip sapal. Raschapan weki. Rabang kailong kung ke child. Gaya aramas me sutra tolul. Sutra tolul mo itang kresaral nor. Ansa may patpatak rakak akar kiniya Soukohp Likamw. Apeng komu itra ipsapal kom sochowiya. Okay, ka kayo makauno kasang recha kom sochowiya kom ayman ndaya nga mana Soukohp Likamw. Ari a child wewe socho mimi ni tama chay matawata. Mele na chay wewe ko sani tama buksaraw masani. Asan salamao. San salamao kom yung ay pangkadengi. Atra rongorong. Atra watwatak. Pokita mia kotin sampa akan parasang ke chailen wewe kita masanang kot imikos ko saya ko sampalan chailen aktigla ngoyar mastipan panos sa main kot ngoyar mastipan milaw makongnya milaw kisang ya u kepin ngoy pinay wewe milaw menasola aramas kapakapen aktigla kauna pan sa wasa kauna pan kamaraini ngay marain ko sang ren kauno. Last in scripture me yei ko tiali sak payon. Ko tiali sak silu kay tagi sak payo. Ko tiali sak silu rachgijige sak payo. Aka chawaki tiar chon sampa koros manaman ko. Memuy yangan buyata mon masan. Kayon mano. Puyanintang chon sampa koros ren buyata. Mumuntikikanani. Men kawawi. Man me wuklar katlaso ap mamortra. Okay? Katlas niya chay pang watak na ni Bruce. Katlas masan yung chay lang kapatan sompe. Or katlas masan ng got. Okay, masan ng got kay dek tamak chay matamatawa. Kapakap koros met changachang nan masan ng got. Kamelel koros met changachang nan masan ng got. Katlas sutra say koy. Chay sutra ka kamomoya ki trepelo. Apali lautan na chay we low nan masanang gota. Masanik chaylen pray in the spirit. Pokidak child spirit ki child ngen koy. Or chaylen niya chaylip sapal chay miniminiang in Christ. So ngen we at the talk. Niya child watak masano ime masani ki chaylen kautang ngen. Okay, may ban so chip sapala yap song kautang ngen so pakyo. Program no yaw kay tang kautakan ngayon. Okay, so chayban ipsapal chaypil we kapakap chay code scripture ngayon a katlas. Okay, puksarawi mo katlas. Ban niya chay kin kapakap kin ngayon a lupuk Soukohp Likamw kan mokitin ngayon sa utrakan. Ismo mo itang kaunapan mo itang. Okay, kaunapan mo itang po kaya chay nok kap chakay nan so mau kisit. Ang so mau kisech me muitan chailen memorlale ang so kolula Likamw. Ap ma chay pensa sa kauna chay men kap ren gicha a chail morin sampa pina chay kamelel. Okay?
Chay setramen wukong masa nang godro tama egupurki. Ria bang muitang Satan. Bang muitang Satan. Okay, yar mas kita kot limpa ko ka kasi jalan anhel. Amen. Epokong Jesus sapol ma yeras kelep muitang an lopula. Atama panala yang komui o ngoy mata wa mes chuka sigan jalan anhel masanir. Tutorial sutra ka pug da puegi amui te ai. A puegi ate sapek imece bang waro. Lak tak lananel. Lel so kichay la kami pampatak, praki kupurangot, laktak lananel. Chay watakatar. Okay? So yay kapakap mencayban limbakong kot. Chayban menkelep lamong kot pakmangkia chay suutarakan o pakiyangan. Take my hand. Alepaya, kawidia. Stumin laktakla. Ap membapa akomi. Okay? Chay kapakap. O mang siwa kot kan labalap kalangan kiyang kong sabol mo masan ang kit ranwat. Ran koroso lot masan kan meyo, masan masanen kawit, masanen kamarain, masanen kopong, masanen wiyay kit. Kalangan kiyang kong masan kan mamor, masan kan ngen. Manaman kot, sansal. Niyara masamanagan, aktikutiklaw mo itong masanon kaunta. Ikapagap kiyo Lord God, kamu yang katung kupuro kapayata ranwat, obil rang koras rainat memorpon sampawat, kupurong goten sansal, kupurong goten poita. Sekapuro yang kamu yat kapeng, kasabat kalangan ng kamu kaun Jesus, mawiyat kaunat song kamor. Amen.